Kengchethang adolong kangpupo. Therepo niphai 23 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi, Deithor Police Station kaparlo Kengchethang adolong Duarbagori constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar arideng pensi ingpupon. Labangso adolong kangpu along kachetongdun lake Duarbagori BJP Mondol Committee Secretary Daniel Terang, Mondol Committee President Sonaram Rongphar, Deithor Ward Commissioner Kache Singnarpi, lapen Local Committee VP Borong Terong, lapen ke kethe keding atum penang an chetongdun. Labangso adolong kedamtang achiklo gari kethe kedam amat paprai, lasi local MAC Richard Tokbi, Forest Board Chairman alangli Upper Rangsali arat atum aphan keduk kesung mathadamsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke PWD Department atum aphan pachinisi non amat temporary pen thengpi adolong selampi ponlo. Lasi lapu Local Committee VP Boron Teron pen kaningje ke nelitum lapuson adolong kelonglok ke nelitum Upper Rangsali apuling atum ning arong pik anlo. Lapen ke non kevangji MAC kilikji ahut cherap chetodunpo pusi ningjepon rinti. Lapen ke lapu PWD Department pen kaningjepon labangso adolong ke ton phli ansi labangso adolong capacity dochot pusi ningjepon. Kaziranga pen Andrew Hanse report, News 7 North East. দলং বনাইছোঁ। সেই দলংটো 4 টনলৈকে এলাউ হ'ব। 4 টন। হয়, হয়। 5 টন গ'লে মানে? 5 টন গ'লে মানে কি, ইয়াৰ আমি যি জইণ্ট চিটা যে আগৰ পুৰণা, পাৱাৰলেছ হৈ গৈছে। পুৰণা জইণ্ট আমি ফিটিং কৰিছোঁ। গতিকে যোৱাটো যাব পাৰে, কিন্তু তাৰ আকৌ যদি এক্সিডেণ্ট কিবা এটা হয়, জগৰীয়া হ'ব। এইটো ভালৰ কাৰণে আৰু চবৰে একো দুৰ্ঘটনা নহওক, তাৰ কাৰণে 4 টনটোহে আমি এলাউ কৰিম। ডাঙৰ গাড়ী যাব পাৰে? ডাঙৰ গাড়ী যাব নোৱাৰে। ডাঙৰ গাড়ী যাব নোৱাৰে। যাব পাৰিলেও লোড লৈ যাব নোৱাৰে। লোড যাব খালী নোৱাৰে। গাড়ী যাব পাৰে। এই দলংখন বনোৱাটো কেইদিন লাগিল? কেইমাহ লাগিলে? এনে আমি ৱৰ্কিং ডেটো 10 দিন মানত শেষ হৈ গৈছে। খালি কিন্তু বস্তু গোটোৱা লৈ পেলাই প্ৰায় 1.5-2 মাহ লাগিলে। 1.5-2 মাহ লাগিলে। হয়, হয়। ইয়াত লোকেল কাঠ চাঠ কলা। আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট? হয়। নামটো কৈ দিব নেকি? মই শ্ৰী বুলবুল শইকীয়া, মই SA কৰোঁ। হয়। আৰু MAC ছাৰে ইমান ইনিচিয়েটিভ লৈ খুব সোনকালে যে কৰা কাৰণে আজি ৰাইজৰ কাৰণে সহায় কৰা আৰু গাড়ী মটৰৰ কাৰণে ইয়াত বেমাৰ আজাৰ বা মন্দিৰ আছে। বেমাৰ আজাৰ পাৰ হোৱাৰ কাৰণে MAC ছাৰে যিটো ইনিচিয়েটিভ ল'লে আৰু আমাৰ লোকেল ঠিকাদাৰ, MAC কৰ্মী, তেওঁ বহুত সহায় কৰিলে, আমি ডিপাৰ্টমেণ্ট যোগেও বহুত সহায় কৰিলোঁ। কামটো চাই দিলোঁ ভালকৈ আৰু খুব কম দিনৰ ভিতৰত হোৱাৰ কাৰণে আমি তেওঁলোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আপোনালোককো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু এটা কথা, যদি বাই চান্স যদি কিবা লোড কৰাটো যদি ডাঙৰ গাড়ী যদি আহে, তেখেতে আপোনাক কি ক'ব? আমি তাৰ কাৰণে এটা গেট দিছোঁ। খুলি দিয়া আছে গেটটো। এই গেটটো এনেও এইটো তলেদি পাৰ হৈ যাব নোৱাৰে। কিবা ব'ৰ্ড লিখিব নেকি? ব'ৰ্ড তেওঁ ঠিকাদাৰে দিম কৈছে। লিখাটো কি লিখিব? লিখি দিব, "Bridge for 4 tons only." Okay. Thank you. ধন্যবাদ। Neli men ke Boron Teron, neli ke Duar Pura Sor. Pen nangli local committee along pili neli local committee along sene vice president. Vice president. Tangte labangso adolong aphrang hingno dalo non MAC nanglitum aphan keduk kesung mathasi nangbonai pilo, lapuson aphuthak nanglitum kopilo MAC aphan kipu? MAC aphan pu thai lang kachoro si kethetan pen kachoro abang ke athe itum sungkrung pen labangso akejok nangvanpi apot ke sar aphan ta choro re un-e, athema itum pharo pharo amonit pu do lapen rong throksi nerkep arong arat atum an hobida nangpi thek nangrap thek pu along aphan choro re un-e lasi. Neli pen suri suri akardom isi along aphan kachoro abang ke part thik. Tangte la nanglitum ha arong aphan nangraplo. Tangte nanglitum kopine la alangliphan kacherapdunji ason do ma? Kevangji arni alangliphan MAC keleji ahut sitame alangli nelitum aphan jiman khini nangkerap thek ason akai atum kadokave rong throksi nerkep arat sitame alangliphan kadokave sitame cherap pen nai pu abang ke neli ahin pen choningri pen thetan lapen cherapdun vekji pusi neli ahin pen choningri pen pachini. Lo.